بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُم مُسْلِمُونَ يَا أَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُم مِنْ نَفْسِ وَاخِدَةٍ وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً وَاتَّقُوا اللَّهَ الَذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ والارحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أملكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الهدي كتاب الله وخير الهدي هدي محمد sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wa umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar hadirin jemaah maghrib rahimani wa rahimakumullah yang pertama harus kita lakukan adalah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas karunia nikmat yang Allah curahkan kepada kita. Kita sadari atau tidak kita sadari bahwasanya nikmat Allah yang Allah berikan kepada kita itu tidak mampu kita menghitungnya. Karena itu Allah SWT berfirman di dalam Al-Quran Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha Jika kalian ingin menghitung nikmat Allah SWT maka pasti kalian tidak akan mampu menghinggakannya. Maka keharusan dari seorang hamba itu mensyukuri nikmat tersebut. Dan kesyukuran ini akan membawa kebahagiaan dan kebaikan bagi seorang hamba dunia dan akhiratnya. Makanya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita untuk mensyukuri nikmat yang Allah karuniakan kepada kita. Allah berfirman Wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la aziidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi dan ingatlah ketika Tuhanmu mengumumkan jika kamu bersyukur maka betul-betul pasti saya akan menambah nikmat itu kepadamu wa la in kafartum dan jika kamu ingkar terhadap nikmat tersebut inna 'adzabi lasyadid Sesungguhnya adabku Maha dahsyat. Maka dari hal inilah seorang hamba itu hendaknya betul-betul mengetahui bahwa nikmat Allah yang Allah karuniakan kepada dia sangat banyak dari keduniaan bahkan dari keagamaan. Makanya kita duduk di dalam masjid ini itu merupakan nikmat yang sangat agung. Andaikan kita ingin hitung nikmat ini dengan perkara dunia maka sama sekali tidak sebanding. Andaikan seorang hamba duduk dia mendengarkan sebuah hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia mendengarkan ayat Al-Qur'an, maka itu adalah nikmat yang sangat agung yang Allah berikan kepada dia. Apalagi dia duduk di dalam masjid dan masjid itu adalah tempat yang terbaik di muka bumi. Karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu beliau pernah ditanya tentang apa tempat yang terbaik di muka bumi dan apa tempat yang terjelek di muka bumi. Nabi SAW tidak mengetahuinya, maka beliau pun terdiam. Sampai datang Jibril kepada beliau, membawa berita dari Allah Subhanahu SWT, khairul baqai masajiduha. Sebaik-baik tempat yang dimaksud itu di muka bumi ini adalah masjid-masjidnya wasyarul baqa dan sejelek-jelek tempat aswa yaitu pasar-pasarnya kenapa demikian karena masjid ini adalah tempat mengingat Allah tempat memuji Allah maka dia dikatakan tempat yang terbaik di muka bumi tempat beribadah kepada Allah tempat seorang itu merenungi bahwa dirinya ini adalah hamba ada yang menciptakannya dan ada yang harus dia ibadahi dan demikian dikatakan pasar itu tempat yang terjelek karena di situ tempat penipuan banyak terjadi penipuan walaupun ada yang jujur tapi di situ tempat kelalaian apalagi di masa-masa orang paceklik kadang rezeki berkurang ketika datang adan maka kadang mereka enggan untuk memenuhi panggilan adan dan lain sebagainya sehingga dikatakan dia adalah tempat yang terjelek di muka bumi ini dari hal yang hendaknya kita perhatikan pada diri kita. Kemudian di antara hal yang perlu kita perhatikan adalah kita duduk dan kita berjumpa ini juga merupakan keutamaan yang besar. Telah datang hadis dalam riwayat Al Imam Al Bukhari dan Al Imam Muslim ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentang tujuh golongan yang akan diteduhi pada hari kiamat. Di saat tidak ada teduhan kecuali teduhan dari Allah Subhanahu Wa Taala semata. Di saat manusia dikumpulkan di padang Mahsyar, matahari didekatkan sejarak satu mil. Tidak ada tempat berteduh di situ. Sangat panas. Di kala seseorang itu semuanya dari awalnya sampai akhirnya mereka dikumpulkan dalam keadaan tidak beralas kaki, tidak berpakaian dan tidak disunat. Maka di hari itu ada yang berkeringat sampai mata kakinya. Ada yang berkeringat sampai di lututnya. Ada yang berkeringat, keringatnya itu sampai di pinggangnya. Dan ada yang berkeringat, keringatnya itu sampai menenggelamkan dia. Maka di hari itu ada orang-orang yang Allah SWT teduhi. Di bawah arsnya Allah. Di saat tidak ada teduhan kecuali teduhan dari Allah semata. Di antara yang disebutkan oleh Rasulullah dari tujuh golongan itu siapa mereka yaitu warajulani tahabafillah dua orang yang mereka ini saling mencintai karena Allah jadi ada dua ini mereka saling mencintai karena Allah ijtama'a alaih mereka berkumpul karena Allah wa alaih dan mereka juga berpisah karena Allah Ya kita berjumpa ini diharapkan kejumpaan apa perjumpaan kita didasari karena Allah Subhanahu wa taala yang didasari karena kecintaan keagamaan. Kita rindu ingin berjumpa karena kita satu keyakinan. Nabi kita nabi yang satu. Tuhan yang kita sembah juga Tuhan yang satu. Karena itu kecintaan yang dibangun di atas agama Allah Subhanahu wa taala yaitu kita berkumpul didasari karena agama. Dan demikian pula kita nanti berpisah karena Allah Subhanahu wa taala. Makanya seperti ini diharapkan akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keutamaan tersebut. Bahkan orang-orang yang saling mencintai karena Allah mereka ini akan dipanggil pada hari kiamat dan mereka akan ditempatkan min manabir min nur di mimbar-mimbar dari cahaya pada hari kiamat dari cahaya yaitu di atas mimbar-mimbar di tempat yang tinggi yang terbuat dari cahaya pada hari kiamat dan lain sebagainya dan lain sebagainya banyak hadis-hadis yang terikat dengan hal ini kemudian di pertemuan pertama ini perlu kita ingatkan kembali akan hadis Nabi SAW ketika beliau bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Muslim wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, yatsluna kitaballah, wa yatadar rasuluhu bayinahum. Tidaklah berkumpul suatu kaum. Untuk apa mereka berkumpul? Dan di mana mereka berkumpul? Jadi dikatakan oleh Rasulullah, tidaklah berkumpul suatu kaum di rumah, dari rumah-rumah Allah subhanahu wa ta'ala. Apa itu rumah Allah? Masjid. Masjid dikatakan rumah Allah, itu rumah, untuk membesarkan dan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Karena itu masjid itu tidak boleh digunakan dalam hal-hal kelalaian. Tidak boleh digunakan untuk bersukaria, bercerita masalah dunia saja. Bahkan bertengkar di dalam masjid juga dilarang. Bahkan meludah saja di dalam masjid itu kafarohnya dia harus membuang ludah tersebut. Ini pengagungan terhadap masjid. Karena itu masjid itu dikatakan dia baitullah karena rumah untuk mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. ada berkumpul suatu kaum ini di rumah dari rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Apa tujuan mereka berkumpul? Yatluna kitab Allah. Mereka membaca kitab Allah. Ini mereka berkumpul ini. Yang dibaca adalah kitab Allah. Al-Qur'an dan masuk juga di dalamnya hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa tujuan mereka berkumpul tadi? Yatluna kitab Allah. Wa yatada rasunahu bainahum. Dan saling mengajarkan di antara mereka. Jadi tujuan mereka ini membaca kitab Allah untuk proses belajar dan mengajar. Ini perhatikan ini tujuan berkumpulnya. Apa keutamaannya? Illa nazalat alaihi musakinah. Ini yang pertama. Kecuali turun kepada mereka ini ketenangan. Jadi kalau ingin mencari ketenangan itu jangan makan narkoba. Ya. Jangan juga cari tempat-tempat bermaksiat kepada Allah. Itu bukan ketenangan. Tapi itu teler. Kalau sudah teler itu bukan tenang, tapi itu gila karena hilang ingatan rusak otaknya. Saraf-sarafnya kan? Itu bukan tenang, tapi itu adalah awal dari kehancuran. Tetapi kalau ingin mencari ketenangan di sini tempatnya. Kata Nabi apa? Ketika mereka berkumpul tadi membaca kitab Allah, ada proses saling mengajarkannya. Illa alaihi musakinah. Kecuali turun kepada mereka ini ketenangan. Maka mau tidak mau, itu kita akan rasakan ketenangan ketika kita berada di dalam masjid. Kemudian yang kedua, wa ghasiyatum rahmah. Mereka ini akan diliputi rahmat. Itu rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Rahmat Allah itu ada seratus rahmat. Jadi dari seratus ini satu rahmat itu yang Allah turunkan ke muka bumi. Yang dengan satu rahmat ini kata Rasulullah, disinilah makhluk itu saling berkasih sayang. Jadi dari satu rahmat Allah ini dibagi di muka bumi. Yang dengannya ini makhluk saling berkasih sayang. Bahkan kuda mengangkat kakinya untuk tidak menginjak anaknya itu juga kata Rasulullah hanya mendapat bagian dari satu rahmat tadi. Sementara 99 rahmat Allah yang lainnya itu disimpan untuk negeri akhirat ketika seorang hamba masuk ke dalam surga. Ini bayangkan bagaimana surga dan dunia ini apakah sebanding? Tidak ada sama sekali sebanding. Sebagaimanapun bagaimanapun kita merasakan nikmat di dunia ini tidak sebanding dengan akhirat. Karena hanya satu rahmat yang Allah turunkan, ini yang dibagi kepada seluruh makhluk. Sementara 99 yang lainnya, itu disimpan untuk negeri akhirat. Nah, dengan kita bermajlis ilmu, kita ini akan diliputi rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan, berikutnya kata Nabi SAW, وَحَبَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةِ Dan para malaikat, itu akan meneduhi mereka dengan sayap-sayapnya. Jadi harus yakin kita ketika kita duduk bermajelis ilmu seperti ini, kita ada para malaikat mengelilingi kita. Mereka akan meneduhkan sayap-sayapnya kepada kita. Karena malaikat itu memiliki sayap, ada yang dua, ada yang empat, ada yang delapan. Bahkan Jibril memiliki berapa? 600 sayap. Ya, sayap para malaikat ini. Jadi para malaikat Datang dalam riwayat Al-Imam Al-Bukhari, ada sekelompok malaikat memang Allah utus mereka untuk mencari orang-orang yang bermajlis zikir. Maksudnya orang-orang yang bermajlis ilmu, mengingat Allah. Maka ketika mereka mendapati majlis zikir tersebut, maka para malaikat ini mengelilingi mereka. Kemudian akan meneduhkan sayapnya kepada orang-orang yang belajar tadi. Kemudian mereka mendoakan dengan rahmat dan pengampunan bagi orang-orang yang belajar. Bahkan dalam riwayat lain disebutkan para malaikat ini apa? Ridon bimayat lub. Dia rido dengan apa yang mereka cari. Itu mereka tuntut dari ilmu agama ini. Makanya kalau kita mengetahui keutamaan ini, kita akan semangat untuk menghadiri majelis-majelis ilmu. Kemudian apa lagi berikutnya? Wadakarohumullahu fi man indah. Dan Allah Subhanahu Wa Taala akan menyebut-nyebut mereka di sisi para malaikatnya. Iaitu dibanggakan. Biasanya kalau orang disebut-sebut itu apa? Dibanggakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini lihat kita duduk bermajlis ilmu, kita hadir di majlis ilmu, kita berkumpul dalam rangka mendengarkan ayat-ayat Allah. Itu ketenangan turun, rahmat Allah, para malaikat mendoakan kita dan meneduhi kita, serta Allah membanggakan kita. Bahkan kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, orang yang duduk bermajlis ilmu. Teman duduknya saja tidak akan ikut merugi. Teman duduknya tidak akan merugi kalau dia duduk bersama dengan orang-orang yang menuntut ilmu. Ini ada kisahnya: ada orang duduk bersama nabi menuntut ilmu. Datang temannya ini mencari temannya tadi. Ketika dia melihat temannya duduk di situ, dia hanya sekedar menunggu temannya duduk juga di situ. Nah, ini temannya tadi yang sekedar menunggu tadi, itu juga tidak akan merugi. Dia lihat ya, bagaimana keutamaan ini. Dan lain sebagainya dan lain sebagainya banyak sekali yang mungkin sering kita dengarkan keutamaan dari duduk bermajelis ilmu ini. Andai kan satu ilmu kita dapat dalam satu kali kita duduk maka itu nilainya lebih baik dari dunia beserta isinya lebih baik dari dunia beserta isinya. Karena satu ilmu itu kadang bisa membuat kita selamat di dunia dan di akhirat. Jelas ya. Kadang satu ilmu membuat kita selamat di dunia dan di akhirat. Maka lihatlah orang-orang yang Allah permudah jalan mereka menuju surga itu dengan apa? Dengan bunuh diri supaya cepat hilang masalah. Justru bunuh diri itu mendatangkan masalah yang berat di belakangnya. Tapi lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Apa kata beliau? man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah siapa yang menempuh satu jalan untuk apa ini yaltamisu fihi ilman dia mencari ilmu pada jalan yang dia tempuh tadi Maka dengan sebab ini kata Nabi sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Allah akan memudahkan dia dengan sebab jalan dia mencari ilmu tadi ilal jannah ke surga. Makanya di sini tidak ada jalan yang mudah dan jalan yang dekat untuk meraih surga Allah Subhanahu wa taala kecuali dengan ilmu. Perhatikan itu. Kecuali dengan ilmu. Makanya kalau kita ingin cepat masuk surga, belajar. Kalau kita ingin dipermudah masuk surga, cari ilmu. Tapi ingat ilmu apa? Ilmu agama. Pelajari terus. Bahkan sebaik-baik ini pelajari itu ilmu apa? Hah? Ilmu Al-Quran. Yang Nabi sebutkan itu apa kata beliau? Beliau sebutkan khairukum sebaik-baik kalian man ta'allama al-Qur'an. Al Siapa saja mempelajari Al-Qur'an. Kemudian yang lebih lagi dari itu, Wahalamahu dan yang mengajarkannya. Kita belajar itu akan menjadi sebaik-baik orang. Itu mempelajari ilmu yang terbaik, mempelajari Al-Quran. Kita duduk belajar, membaca ikroh sampai kita bisa membaca Al-Quran, sampai kita bisa lagi kita pelajari tafsirnya, sampai kita bisa lagi kita yakini, kita amalkan. Nah, lebih dari itu kita mampu kita ajarkan. Itu sebaik-baik orang. Jelas ya, di antara sebaik-baik orang. Insyaallah taala yang akan kita pelajari di pertemuan kita malam hari ini itu adalah tentang sifat salat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa pembahasan ini kita pilihkan? Dikatakan sifatu salatin nabi itu sifat, sifat itu yang nampak bagaimana caranya itu. Salat Nabi sallallahu alaihi wasallam. karena permasalahan sholat ini bukan perkara ringan jelas ya perkara yang harus betul-betul diperhatikan masalah sholat kenapa karena sholat itu ada orang yang sudah sholat ya ternyata banyak juga yang sholatnya tidak diterima jangan dikira ya kita sholat-sholat ini pasti diterima Kalau kita tidak pelajari, mungkin menurut kita, wah, oh, sudah hebat solat saya ini. Saya solat lima waktu, saya solat malam, saya solat sunat-sunat yang lainnya. Ada juga solat untuk ayah, ada juga solat untuk tenaga dalam, kan begitu ya? Ada solat juga untuk aura wajah supaya cewek-cewek tertarik sama dia. Nah, itu banyak solat semua itu namanya. Pasti hiasannya harus jaga solat. Tapi banyak juga yang sholat itu hanya setahun sekali kalau hari lebaran sementara itu pun sholat sunat atau dia cuma di bulan Ramadan paling depan dia sholat penampilannya paling hebat pakai sorban, pakai jubah putih parfumnya harum dari Mekah tapi itu sholat tarawih saja dia tidak sholat wajib dia sholat tarawih kan apa hukumnya? sunat sholat wajib ah ini dia permasalahan ini harus kita bahas jelas ya salat wajib itu dia adalah rukun Islam jadi sebelum kita masuk pembahasan salat ini insyaallah ini beberapa kali pertemuan kita harus mengetahui dulu yang pertama kedudukan salat itu di dalam Islam nanti kita sebutkan keutamaannya nanti setelah itu kita sebutkan terkait dengan salat ini karena dia ibadah maka di dalam ibadah ini ada namanya syarat-syarat sahnya Solat jadi ada syarat sahnya. Solat sehingga kalau syarat ini tidak terpenuhi, menjadi tidak sah solatnya. Kemudian di dalam solat nanti ada namanya rukun-rukun solat. Rukun-rukun itu artinya tiang-tiangnya, sehingga solat itu bisa berdiri tegak dan dia bisa diterima. Kapan rukun-rukun ini tidak terpenuhi, maka solatnya juga tidak akan bisa diterima. Kemudian ada namanya. Kewajiban-kewajiban di dalam solat dan kewajiban-kewajiban ini harus ada. Kapan dia lalai, maka akan mengurangi nilai dari solatnya. Kemudian ada namanya sunat-sunat solat. -sunat ya sunat-sunat solat -sunat itu apa? Dia adalah perkara yang menjadikan solat kita itu akan semakin bertambah nilainya. Atau ada kekurangan, maka dari sunat-sunat ini yang akan menutupi dari kekurangan-kekurangan tadi. Faham ya? Ini akan kita bahas insyaallah taala satu per satu. <coughs> Jadi, yang pertama yang harus kita ketahui dan ini harus betul-betul kita yakin. Ketika kita menyandang predikat muslim ditanya, "Kamu Islam?" "Ya, Islam." Berarti kalau kamu mengaku Islam berarti kamu muslim. Kamu sholat? Tidak sholat. Masih pede kamu ngaku muslim? Begitu. Nah, ini masalahnya nih. Kadang kau muslimin pede. Islam. KTP Islam. Nikah Islam. Bapak Islam. Kalau disebut kafir tidak mau dia. Pasti marah. Nah parangin kita. Tapi. Tidak nampak keislaman itu pada dirinya. Ini yang bahaya bagi seorang hamba. Kadang apa? Dia tidak sadar keislaman dia ini sudah lepas. Paham ya? Karena dia meninggalkan amalan-amalan yang mengharuskan keislaman dia. Karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari dan Imam Muslim. Kata beliau, "Bunyal Islamu ala khamsin." Islam ini dibangun di atas lima dasar di atas lima perkara. Jadi ini bangunan Islam itu berdiri pada apa? Lima ini. Yang pertama kata Nabi Rasulullah, Shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yang pertama itu adalah sahadat, itu persaksian la ilaha illallah tidak ada sesembahan yang berhak disembah kecuali Allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh. dan muhammad itu adalah hamba Allah dan rasulnya ini yang disebut rukun pertama dalam Islam rukun pertama terkandung berapa dua yang pertama syahadat la ilaha illallah artinya apa tidak ada sesembahan yang berhak disembah kecuali Allah ini mengharuskan dia ikhlas di dalam ibadahnya Makanya di sini para ulama menyebutkan ini adalah syarat pertama diterimanya ibadah, keikhlasan. Ketika dia bersaksi Muhammad Rasulullah, itu mengharuskan ibadah yang dia lakukan harus sebagaimana yang dituntunkan oleh Rasulullah. Jadi ibadah yang dia lakukan itu mengikuti Rasulullah. Ini syarat yang kedua. Paham ya? Jadi syarat yang pertama tadi apa? Ikhlas karena Allah. Artinya kalau dia melakukan ibadah, Dasari karena Allah, memang untuk Allah. Diharapkan balasan dari Allah. Kemudian ibadah yang dia lakukan tadi harus sesuai dengan tuntunan Rasulullah. Caranya, bentuknya, begitu ya. Nah, kalau dua ini terpenuhi, maka dia menyandang Muslim. Jadi syarat ketiga keislaman. Jadi syarat diterimanya ibadah itu tiga itu: ikhlas sesuai tuntunan Rasulullah dan keislaman. Ini dulu syarat apa namanya rukun yang pertama ini kira-kira sudah terpenuhi tidak sama diri kita ini ini sudah mengkhawatirkan ini kalau kita tidak pelajari saya ingat dulu ini pernah saya urai di sini selama tiga hari tiga malam dua kalimat syarat kan di masjid ini juga saya ingat ini zaman dulu kita sudah urai tentang kalimat la ilaha illallah dan keharusannya. tentang Muhammad Rasulullah dan keharusannya. Ini syarat diterimanya ibadah. Kemudian rukun yang kedua, kata Nabi wa iqimis shalah. Iqimis shalah itu artinya menegakkan solat Bukan sekedar menunaikan. Beda ya menunaikan dengan menegakkan. Makanya kalau zakat nanti dikatakan wa ita izakah dan menunaikan zakat. Beda kan? Ini beda ini. Kalau dikatakan menegakkan solat, artinya dia solat ini harus memang terpenuhi syarat-syaratnya, rukun-rukunnya, kewajiban-kewajibannya. Nah, itu harus terpenuhi. Baru dikatakan dia menegakkan solat. Kalau hanya sekedar datang ikut solat orang takbir takbir ya Allah akbar sudah. Rukuk-rukuk, sujud-sujud, salam-salam duluan dia pulang. Nah, ini kan cuma menunaikan namanya. Sekarang kalau hanya sekedar menunaikan sholat, tapi dia tidak tahu mana syaratnya, mana rukunnya, terpenuhi atau tidak. Apa yang dia baca. Kadang orang membaca al-fatihah tidak tembus. Itu saya buktikan. Orang sholat samping saya, saya sholat rakaat pertama ini Allahu Akbar sholat sunnah. Saya masih baca al-fatihah ini, baca al-fatihah. Datang dia sholat samping saya, baru saya ruku, dia sudah selesai dua rakaat. Kira-kira apa dia baca ini? Tak tahu juga saya ini. Kita sudah baca al-fatihah sedang, Alhamdulillah Robbil Alamin, Ar-Rahmani Rahim, Malik Begitu. Datang dia samping saya sholat, duluan dia salam. Sementara kita rakaat pertama belum selesai, <laughs> Ayo, kita tidak menuduh, cuma kadang-kadang memang mungkin begitu, <laughs> ya kan? Karena dari proses bacaannya saja, kalau kita hitung, kenapa bisa selesai ini? Kira-kira <coughs> apa? Oh, mungkin dia pakai napas cocok <coughs> kan? Tarik nafas, hu, keluar Allah, selesai katanya, Salat sebelum sholat. Itu bikin gila itu. Kenapa gila? Nama sudah akal. Biar orang gila saya tidak terima itu. Cuma ada. Ya untung kita di sini tidak belajar begitu. Kalau belajar begitu tidak bakalan bangun masjid bagus. Ya kan begitu ya, tidak ada gunanya masjid. Tidak ada orang pergi haji nanti di situ. Nah ini perhatikan yang kedua, menegakkan solat. Jadi solat itu ditegakkan. Artinya apa itu ditegakkan? Itu tadi harus diketahui syarat-syaratnya, rukun-rukunnya, kewajiban-kewajibannya. Ini dipelajari ini. Cuma masalahnya kita ini kalau belajar sholat malas. Coba kalau belajar perkara dunia. Orang adakan seminar pertemuan ini. Anggaplah di Bogor sana. Weh kesempatan di Bogor. Tempat dingin. Sekalian wisata. Pertemuannya apa? Belajar tentang ilmu dunia. Misalnya. Dia belajar di situ bayar 2 juta. Sudah bayar 2 hari itu 2 juta. Tempat tinggalnya bayar sendiri, makannya sendiri. PP naik pesawat sendiri bayar. Berapa sudah saya tanya? Ada 10 juta? Oh, semangat. Katanya jual tanah tak. Jual tanah kita sebagian, pergi. Siapa tahu kita jadi kaya. Kan begitu. Tapi sholat, datang Ustadz ngajari malas. Harusnya kita berfikir saya ini sudah tua ini, harus siapkan waktu duduk sama Ustaz berapa hari belajar solat dari awal sampai akhir praktek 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 sampai Ustaz bilang benar bacaannya dihafal yang dihafalkan, dihafalkan setor benar nak bacaan saya benar praktek dari awal sampai akhir benar nah, baru dikatakan lulus cara solatmu itu pun harus terus diperbaiki, faham? Pernah kita berpikir begitu? Kumpuli uang, ada uang kita 10 juta Pergi kepada seorang ustad Duduk situ khusus belajar tentang sholat Karena pada zaman Nabi, para sahabat itu ada Mereka datang kepada Nabi Tinggal beberapa hari Setelah mereka selesai ini tinggal Ada yang masih pengantin baru, ada yang masih anak muda Mereka izin pulang Kepada Nabi Setelah mereka selesai mempelajari tentang sholat Setelah mereka izin pulang Nabi ingatkan, ajari keluarga kalian kata Nabi. Setelah itu Nabi sebutkan sallu kama raaitumuni usolli. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat. Paham ya? Ini tidak sembarangan tentang salat ini. Jadi ini perhatikan ya. Ini rukun yang keberapa ini salat? Rukun yang kedua setelah dua kalimat syahadat. Nih, rukun ini kalau tidak dikerjakan bahaya selanjutnya itu. Salat. Kemudian apa? Berikutnya wa izakah zakah. Menunaikan zakat. Zakat harta dan zakat fitri di bulan Ramadan, di akhir Ramadan. Kemudian apa? Wa bait. Berhaji di Al-Bait, maksudnya ke Baitullah, ke Mekah sana. Jadi haji itu tidak ada tempat lain ya, khusus di Makkah tempat haji. Kalau dia ada haji tempat lain, pastikan itu bukan ajaran Islam. Pastikan saja, dosa tanya dari mananya. Kemudian apa? Wasawmi Ramadan dan berpuasa di bulan Ramadan. Ini saja dulu dihitung ini. Ketika kita menyandang label muslim, Ketika ditanya anta muslim? Malu tidak kita mengatakan, iya, saya muslim. Tapi ketika dia muslim, ada rukunnya itu Islam. Dua kalimat syahadat. Nih, la ilaha illallah tadi, tidak ada sesembahan yang berhak disembah kecuali Allah. Benar tidak kamu hanya Allah yang kamu sembah? Kalau kurang rezeki, kenapa kamu datang ke pohon besar? Kenapa kamu datang ke kuburan orang soleh? lebih percaya kamu kepada kuburan itu daripada kepada Allah. Paham? Kan begitu ya? Lebih dia takuti itu lewat di depan kuburan orang soleh daripada melanggar aturan Allah. Benar? Iya. Ini, ini, ini. Ini mana ini rukun pertama ini tadi? Setengah dari rukun pertama. Rukun pertama tadi yang kedua apa? Mengakui Muhammad Rasulullah. Rasul itu artinya utusan. Kalau utusan itu artinya dia cuma membawa risalah datang dari Allah. Nah, ketika dia bawa ini datang dari Allah, kita anggap ajarannya tidak cocok dengan kita. Kan begitu? Ah, ini ajaran tidak cocok ini kalau zaman sekarang. Ini kan zaman modern. Ini ajaran kalau dia dilaksanakan sekarang membuat orang lari ini. Nah, ini ini menunjukkan tidak yakin ini. Jelas ya? Rasul mengajarkan begini tidak dilakukan. Yang tidak diajarkan Rasul, oh semangat melakukannya. <guluh> Kalau disinggung ajaran Rasul, tenang-tenang. Di ajaran selain ajaran Rasul disinggung, marah. Kalau ajaran gurunya misalnya. Ini cuma misal ya. Saya tidak menyinggung. Cuma itu kenyataan. Iya betul kan? Mengaku saja, jangan marah sama saya. <guluh> itu terbukti itu. Terbukti. Coba yang tidak ada ajaran Rasul itu kita singgung, marah sekali itu. Tapi orang tidak sholat santai saja, ya santai. Ini tidak sholat ini orang santai saja, tidak ada yang marah. Tapi kalau orang, orang tidak pergi maulid, wah oh, marah semua orang. Apa itu orang di sana tidak pernah ikut kita? Ah marah dia. Padahal kita tidak nyinggung dia, kita diam di rumah, kita tutup pintu lagi. Marah dia, tersinggung dia kita tidak ikut. Ngapain ngikuti kamu kalau Nabi Nabi tidak melakukannya. Kan begitu. Harusnya yang kita marah itu kalau kamu tidak mengajar apa melakukan ini rukun Islam ini. Nah, baru ini yang kedua ini setelah dua kalimat syahadat langsung menyusul wa iqamis shalah, menegakkan salat. Nih rukun ini nih. Mana letaknya ini menegakkan salat? Jadi salat itu bukan ajaran siapa-siapa. Tapi dia datang dari Allah. Jelas ya? Jadi yang pertama kita yakini bahwa sholat itu adalah rukun Islam yang kedua. Yang membedakan antara muslim dan kafirnya. Makanya yang paling diyakini oleh para sahabat. Yang paling cepat membedakan seseorang ini. Ya. Antara dia muslim dengan selain muslim itu meninggalkan sholat jelas makanya sholat ini kita lihat dari mana diterima oleh Nabi di tempat yang paling tinggi Nabi SAW itu menerima sholat di mana di tempat yang paling tinggi ketika beliau mi'raj Isra Mi'raj. Isra itu artinya diperjalankan pada malam hari. Kemudian apa? Mi'raj itu artinya naik, uruj. Naik ke langit. Coba ya, tidak sembarangan ini. Naik langit pertama, langit kedua, langit ketiga, langit ketujuh. Lewat lagi. Sehingga Nabi langsung menerima perintah solat dari Allah Subhanahu SWT. Sekarang saya tanya, di mana Nabi terima perintah solat dari Allah? Di atas kan? Ini dalil paling nyata ini menunjukkan kalau Allah itu di mana? Di atas. Tidak ada yang mengingkari itu. Jadi Allah itu di atas tempatnya, bukan di mana-mana. Jadi ketika Nabi terima perintah sholat pertama berapa rakaat? Atau berapa kali? 50 kali dalam sehari semalam. Ketika beliau turun, bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam. Kata Nabi Musa, apa yang kamu terima? Ini, perintah sholat begini-begini. Kata Nabi Musa, tidak bisa ini. Umatmu tidak mampu. Naik, minta keringanan. Naik lagi Nabi kita. Minta keringanan. Dikurangi. Kata Nabi Musa, tidak bisa ini. Naik lagi. Minta lagi keringanan. Dikurangi lagi. Menjadi lima kali. Dalam sehari semalam. Nabi Musa masih mengatakan, ini berat umatmu ini. Terbukti ini berat ya. <gilli hala> ayo Coba ya. Kalau sudah datang waktu subuh Tarik selimut Datang waktu duhur ay, Lapar perut Ya <gilli hala> kan Mau maghrib banyak pembeli Ayo gimana ini Situ ujiannya itu Situ ujiannya itu antara asar dan maghrib, Ay, maghrib, uh banyak hujannya. Apa kata Nabi? Saya sudah malu untuk minta keringanan. Tapi dilaksanakan lima kali dalam sehari semalam itu tetap dihitung lima puluh kali. Jadi ini keutamaan umat Islam ini, umat Muhammad. Keutamaan mereka gimana? Keutamaan umat Islam ini pelaksanaannya diringankan, tapi pahalanya tetap tidak dikurangi. Nah, itu kehebatan umat Islam itu dibandingkan umat-umat terdahulu. Karena umat Islam kata Nabi dia menggenapkan dari 70 umat. Antum akramuha wa afdaluha ala Allah. Kalian yang paling utamanya dan paling mulianya di sisi Allah. Ini umat Islam ini. Jelas ya? Bahkan umat Islam itu umat Muhammad nanul akhiruna sabiqun. Kita ini umat paling terakhir tapi nanti paling pertama masuk surga. Tapi siapa ini yang masuk surga duluan? Ini? Hah? Yang sholat atau yang tidak sholat? Nah, ini masalahnya juga ini. Ya, jangan ngaku-ngaku ya. -ngaku, kita ini pasti pertama masuk surga. Iya, kalau terpenuhi rukunnya. Kalau tidak, tidak bisa itu. Jelas ya. Akhirnya apa? Ini yang ditetapkan. Sholat itu lima kali dalam sehari semalam, tetapi pahalanya tetap dihitung lima puluh kali. Paham ya? Cuma pelaksanaannya yang dikurangi menjadi lima kali. Ya, saya tidak baca satu persatu hadisnya ya. Karena kita baca satu persatu habis waktu kita. <tuh> Jadi, ini Islam tersebut. Atau sholat tadi ya. Dia menunjukkan kepada kita, dia adalah amalan yang sangat mulia. Yang memiliki keagungan dan ketinggian. Karena itu ketika Allah berfirman, Fasalli li rabbika wanhar. Dalam surah Al-Kautsar itu. Ayat 2 ya. Maka salatlah karena Tuhanmu dan menyembelihlah. Jadi antara salat dan menyembelih digandengkan. Salatlah li rabbik untuk Tuhanmu. Wanhar dan menyembelihlah. Itu kurban. Makanya kata Syekhul Islam Ibnu Taimiyah dari ayat ini Ajallul ibadatil badaniyah as-salat. Jadi amalan anggota tubuh yang paling mulia itu adalah salat. Jelas? Wa ajallul ibadatil maliyah dan semulia-mulia ibadah harta itu berkurban, menyembelih hewan kurban. Makanya amalan yang paling mulia dari anggota tubuh kita itu adalah salat. Jelas ya? So, solat. Ini, karena dalam solat itu banyak sekali kebaikan, banyak keutamaan. Karena itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam terkait dengan masalah ini, oh beliau sebutkan banyak sekali kebaikan. Jelas ya? Bahkan perlu kita ketahui, solat ini itu amalan yang paling pertama akan dihisap pada kiamat. Apa itu dihisap? Bukan ahli hisap yang nyedot gini. <tuh> itu merokok namanya itu. Itu orang bilang ahli hisap itu. <tuh> Menghisap apa? Menghisap rokok. <tuh> ahli caranya ngisap. Uh, semuska lagi asapnya bentuk lope-lope. Ah, apa gunanya itu? Dosa jariah itu. <tuh> iya, banyak orang terdolimi dia hembuskan coba di rumah makan itu kita makan di sebelahnya dia merokok huh, oh asapnya itu uh, sakit sekali hidung itu saya pernah tegur itu orang begitu pak saya bilang asapnya ini marah dia sama saya silahkan marah pergi dia gimana dia merokok jauh situ dia hembuskan asapnya ke sini uh sakitnya hidung itu kita mau makan dia merokok nah, itu kedoliman kan kedoliman Nah, itu tidak sadar itu dia berdosa di situ. Tidak sadar. Masih mau merokok? Hah? Tidak ada di sini merokok. Karena dalam masjid. <laughs> Karena ada ustadz katanya. <laughs> Jangan ya. Jadi perhatikan itu. Jadi yang dihisap itu maksudnya diperhitungkan amalan kita pada hari kiamat. Nih nanti setelah kita melewati padang mahsyar. Di situ nanti akan dihitung amalan kita jelas ya akan dihitung apa amalan kita pada kiamat apa yang dihitung yang dihitung itu adalah yang pertama kali kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam perhatikan di dalam hadis yang sahih Rasulullah Sallam bersabda Inna awala ma yuhasabu bihil abdu yaumal kiamah min amalihi solatuhu jelas ya jadi kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sesungguhnya pertama kali yang akan dihisap pada di kiamat dari amalannya dari seorang hamba adalah solatnya. Nah, itu salah jamnya itu. Sini yang benar ini. Saya ikuti itu tadi jamnya ya, bukan salah saya ini. Saya tahu waktu sholat tadi masuk lewat 41 menit, di situ baru lewat 31 menit. Kenapa? Saya baca dulu ini baru kita adan. Jadi perhatikan kata Nabi, sesungguhnya pertama kali apa yang dihisap dengannya seorang hamba itu pada hari kiamat, dari amalannya, itu adalah sholatnya. Ayo. Bagaimana ini? Yang pertama dihisap nanti pada kiamat itu, ketika dihitung amalan kita, yang pertama dihisap apanya? Solatnya dari seorang hamba. Fa'in fakoda aflahawa anjaha. Dan apabila baik solatnya, maka dia akan mendapatkan keberuntungan dan dia akan selamat. Nah, ini baru dijempol banyak ini. Jadi kalau dihisap nanti pada kiamat, ah hisap. Oh, ini sholatnya dihisap dulu. Wa in apabila baik sholatnya. Fakoda aflaha. Dia akan beruntung wa anjaha. Dan dia akan selamat. Ayo, bagaimana ini? Dalam riwayat lain dikatakan, apabila baik sholatnya, maka baik pula amalan yang lainnya. Lanjutan hadisnya dan wa in fasadat apabila rusak salatnya